Ma pean kusagilt üles leidma Ave Kikase, kellega oleme ka eelmisel sarnasel üritusel kohtunud. Viimane kord, kui me nägime, siis te tegite Eestimaistest marjadest, et mitte öelda marjatöötlemise jääkidest suurepäraseid maiustusi. Mis see kord? Ma küsin kõigepealt teie käest, et pakkuge välja, mis see võiks olla siin. No kui ma ausalt ütlen, see näeb välja natukene komposti moodi. Aga tegelikult on see mustasest rajahu. Nii et see on siis valmistatud on ta selliselt, et mahl on välja pressitud, aga järgi jääb sellest mustast sõstrast kõige väärtuslikum osa seemned ja kestad, mis pahatihti võib-olla jõuavadki komposti sisse. Aga tegelikult on see mustast sõstra seemnete ja kestade osa, seal on hulk bioaktiivseid ühendeid, mida me Eesti Maaülikoolis ka põhjalikult uurime, nii et see jahu, mis on siis seemnetest kestadest kuivatatud, edasi desintegraatorveskiga jahvatatud, on üks selline komponent, mida nüüd ettevõtjad toiduainete tööstuses saaksid rakendada laiemalt. Nii et siin on üks koostepunkt siis võimalusega leida siis laiemat rakendust selle väärtuslikule jahule. Ja mitte ainult. Mitte ainult, mis see tähendab? Ja mitte ainult, eks ole? See on teisi võimalusi ka tähendab. No see on ka lihtsalt hea teadmine, et midagi väärtuslikku raisku ei lähe, aga tooge mõni näide, te ei tegele ju ainult mustade sõstardega, teie tegevusala on laiem üldse taimse materjali siis väärindamine, nii-öelda sellest viimase võtmine. Mis on viimased sellised ettevõtmised, kus te olete, ma ei tea, suutnud ettevõtjad üllatada sellega, et see, mis muidu läheb ära viskamisele, on tema jaoks kasulik? No meil ongi ettevõtjatega selline tore koostöö keskus loodud ja mida me edasi arendame. Nii et põhisuund ongi see puuvili mari täielikult väärindada, et need kestad koored, õunakoored ka, need saaks kasutusse. Nii et need on väga-väga rikkalikud inimesele väga vajalike komponentide poolest. Nii et ja samas Eesti maal on ka see kest ja seeme ja ka koor taimekaitsevahendite jääkides puhas. Nii et see konsentreeritud toode on puhas ja tervistav. See on ikkagi keskkonna loomine ettevõtjale, kus ta tuleb oma uute ideedega välja ja saab proovida ja katsetada. Nii et seda, et me ise tähendab toote välja arendaksime ja maha müüksime, et see on ikka liiga kallis. Suurepärane. Olen ma liiga ebaviisaks, kui ma ampsu küsin? Ei ole. Selleks oli kõik. Päris konsentreeritud. Päris konsentreeritud, ma ei tea, kas mu nägu on praegu sinine või ei ole, ma katson mikrofoniga varjata, aga hea ja hapu.